Lasi nanglitum abang ning klarsap ning mesen pen nanglitum methang methang adim thur pen nanglitum BJP a-party pen nanglitum nangdeng ponpo, lasi nanglitum আদৰণি জনাই মই মোৰ সমূহ আদৰণি বক্তব্য সামৰণি মাৰিছো। ভাৰত মাতা কী, ভাৰত মাতা কী, ভাৰত মাতা কী। ধন্যবাদ। Choro parpiklo. Langpi dopiklang. Lasi a-list abang dingthupik, do dothulang dak, Chengbong na dothulang, Longki Rongpi, Dewan Rongpi, Serdihun Rongpipi. S Rongpi, Bidya Sing Timung, Anand Ronghang, Ramsing Phangcho, Babusing Tisso, Waisong Terang, Dalimi Hansepi, Rojini Timung. Chinilo. APHLC a-party pen dak nangli ateng pulote don 999 do. 909 lake APHLC a-party pen lo. Lapen Congress pen lake 226. Don 226 do. Lapen ASDC pen ke 84. Don 64 do. Dorsing Ronghang zindabad. Pawan Kumar zindabad. Vande. Stage along vang aphan chunilo, lapen CEM sir pen, nangtum President sir pen dengsi chunilo. Sumela people te lake dothulang Rajen Pator. Rajen Pator labang ke ASDC itum abang ke BJP abang nangdeng ponpo. Lasi akimi nangkejon ipu pini abang atum katu imta thur pen iman chunilo. Alangli Rajen Pator ke ASDC Central Committee member iklo, alangli Kaprang District Committee Secretary lo. Tuhen Pator alangli ke Congress pen ko. Mass wedding program. Doctor Tuliram Ronghang. Lapen ilitum Dima Hasao, Karbi Anglong MP Sir Kishore Sangho. Lapen ilitum MLA sir atum, lapen EMC sir atum, lapen Hamren District President pen chinglo, atum kami, member atum, ahok, pini neli isi ahormu theklonglo, neli ning aronglo, neli suri anong theklong pen ning aronglo. Son thakthaksi, ningkan 20 aphrang, break kehang amen. Hemprek kehang, Hemprek, Hemprek kehang amen pen ilitum lason thok amonit anisi neli ba ningkan 16 neli hadak dodunlonglo, lapen sesong dunlonglo. Do-an do pen pini an ke ningkan 10 arta nangle-etlo. Nangle-et aphi ke pini ke halabangso asong along abang ke kejapon asong ya kuman pini. Oi, pini theklong. Ase, abuli mo bole. Hala Kejapon asong atum pini theklonglo. Pulotangte, pu alangli akehai, Doctor Sir Tuliram Ronghang akehai, pini alangli development pen chenglok, muhela alangli thanlo, suri suri anung chetong pen, pini kali along alangli kejapon abangke. Lasi neli Babu aphan neli BJP kelang abangke neli ning kangsam, ning samjin pensi neli kelang. Lapen neli lason a-group le mane star hong si pen nelitum অসমীয়া বুজাই দিয়কচোন অকণমান। BJP along kevanglo. BJP মানুহ অসমীয়া বুজাই দিয়ক অকণমান। Lasi neli ning hang, neli non ta ning thelo. Alangli kejapon, alangli kaningje, alangli keklem bom akam pulote, mo ephrang, ilitum ove kimi atum aphan, kemesen atum aphan ji, pulo si neli, nephan ning thesi neli sini, BJP along kelang. Neli dak kopine, akaprek kaprek kopine, jongjong kopine, ning hang ko hormu kali. Kadokave rat aphan neli chetheklong, ning arong pusi neli pini, dak BJP along neli komas. Amatsi neli thanlo, kadokave aphan, suri sila kamo pa isi, neli lam thengtong. Don ko-an si nang BJP nang join dun ma? APHLC adon abangke don 900 adon, don sirkep. Lapen Congress abang don 222. Lapen ke ASDC, lapen ke CPM. 50 pen don 1228. Abang photo. APHLC si ke-ong. Lasi atum pangrumpet pen adon abangke, pini abangke don 1229 BJP along mate tingkat ya, neli constituency ta don 60 do. Laso jong kelang. Laso don 60 pini BJP party along kelang. Lasi pini Karbi Anglong jate kelang constituency lo, Anglong ta penap ke Amreng constituency lo. Pada ta prai bang 5000 an armu pusi karjulong atum ta penap ke APHLC pen che-o pen, Congress pen che-o pen BJP along nangchepa. Sir, la Kopili along interaction program non pu, lang laso aputhak pa. Interaction program dak angbong do pulo ardi jang do. Lapen ke, mon isi ako mesen alam ke, isi abangke ron ta dobom nang kuching Pakistan pen India. Lapen ke, ini abangke barikha ta nang ele. Lasi mo Longkreng ke dak interaction program, dak ko Karbi arong si bipo, mesen ason interaction program. Lapen sir la town committee election aputhak pu non social media along hangjo la padu. Ai, dida atum aron ateng si kan. Karbi Anglong Autonomous Council aron bang social media ke alangtum akam bahai. Alugan ta social media along ke latum ke hangjo. Konat nephan akoi nangpipo, konat nephan nangsorsapo, seta kaike ta nangkejoin. Nangsorsa atum ke banghini ma thomkep ma. Ta nangkejoin dun ke suri suri pulo nang ke hala ta nangji ma, suri tong nangji ma, banghini ma thom si nangji. Lasi neke hala banghini ma thom aphan ke neke lake. Ichu ijeng ta klemklelo lake. Lake aphi ta chelanglelo ya ta. Ta suri suri atum abangke manpeng pinang. Sir, sir, la ta bang kehangjo ke bang akam lo. Bang kehangjo. Sir, lapen sir, Langthat pen Sotro tovar aputhak sir, MAC aphong phong pulo sitame klemkle laso aputhak pi pu sir. Langthat pen laso klem lata. Laso tovar ke Langthat pen Jengkha. Jengkha. Laso tovar ke netum Borbeng pen si kemet ponlo. Delhi an pathailo. Delhi pen lake apor nangji. Non menmen lake chunji kali seta. In principle ke central government, state government iphu kan. Oh, sir, la aphrang Purtimi akemang pu longle patta keron aputhak. Kelongle mondol atum ajahak atum tangka en lasi laso aputhak. Kali aproman dote nangpi. Kali sir, la kedamtang kali ti ahut hedi. Kali ti nangtum alam kejap laso longle detlang, mano pipo non pi kelong thu thu abang ke poisa pinang ko. Kali pinang te na. Video nangpeklang det non ni la video action. Mane ta ketheklor dolo. Kali ketheklor dolo pu nanglam kali. Eta kali video le nangpeklang one so, sakuri abang ningthan petpo choklo. Chok sir, thai.